Apa kak? Gue udah dengar lu katanya bisa impersonate suara gue. Bisa. Coba. Kaget. Iya sabar kali. Kenapa kak? Gue udah dengar lu katanya bisa impersonate suara gue. Bisa. Coba. Tapi gantian ntar ya. Oh iya dong, Yaudah, pastinya. coba ngomong apa? Sekarang aku udah tamat sekolah dan aku udah muncul lagi di publis. Jadi aku akan membuat kalian terhibur dengan kedatangan Ratu Salome. Panjang ya. Sekarang aku sudah lulus kuliah dan aku sekarang udah siap untuk menghibur masyarakat karena aku adalah Ratu Salome. Sejak kapan tuh belajar pakai suara pakai aku? Ha? Bisa lah, Wak. Kayak gitu doang mah. Gantian ya. Sekarang kamu nih yang suaraku. Oh iya? Hai, namaku Ratu Salome. Oke. Hai, namaku Ratu Salome. Hai netizen. Masa nih ya ada yang ngaku-ngaku miripin suara Lucinta Luna? Loh? Hah? Halo, aku Salome yang asli. Asal kamu tahu ya, itu suara aku tuh udah dihak paten, jadi gak bisa ada yang mirip-miripin. Masa? Hah? Kamu jangan ngaku-ngaku itu suara aku. Lucinta Luna yang asli. Lu cinta Luna, gue kagak. Oke, kalau emang kayak gitu coba nyanyi ya. Kalau emang suara khasnya Lucinta, lu coba nyanyi ya. Semalam Bobo di mana? Bobo sama siapa? Ngapain aja? Kalau emang itu kamu Lucinta Luna yang asli, coba kamu nyanyiin suara khas Lucinta Luna kayak tadi. Semalam Bobo di mana? Bobo sama siapa? Ngapain aja? Nah, dari situ kalian tahu kan bedanya yang asli sama yang palsu. Kalau gitu kita tukeran aja yuk. Thank you ya. Bencong. Maksudnya apa nih, Bos? Bencong, jangan sembarangan. Di mana sekarang lo? Gue datang. Mau ngapain datang? Mau berantem? Bukan. Terus sedot. Najis. Bencong. Maksudnya apa nih, Bos? Bencong, jangan sembarangan. Di mana sekarang lo? Gue datang. Mau ngapain datang? Mau berantem? Bukan. Terus sedot. Najis. Bencong. Maksudnya apa nih, Bos? Bencong, jangan sembarangan. Di mana sekarang lo? Gue datang. Mau ngapain datang? Mau berantem? Bukan. Terus sedot. Najis.